إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين صدق الله ربنا تعالى Sayğılı cemaat-ı müslimin! Dinimiz musulmannıñ, musulman ayatınıñ er bir saasını qaplap ala, qavrap ala, içine ala ve dinimizniñ bazı bir yönelişlerini de belgilemek mümkündir. Yani asılında dinimizniñ insannı doğru yolğa qoyuvına bir baqsaq eger, körermiz ki, dinimiz em insannıñ fiillerini, em insannıñ içini de bir tertipke qoya. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerine esasen köremiz ki, dinimizniñ üç aspekti bar. Bularnıñ birincisi bu imandır, yani Allahu Tealâğa O bizge köstergeni dayın inanmaq, yani Allahqa inanmaq o şekilde ki, O özüni Quranda bildirgeni ya da Peyğamberimizniñ sözünen bildirgeni dayın inanmaq. Ekinci aspekti, bu İslâmdır. Yani bu imannen Allah bizge emir etken ya da yasaq etken şeylerni yerine ketirmek. Emirlerini yerine ketirmek, yasaqlarından da uzaq turmaq demektir. Bu, şekil tarafı. Diger taraftan da üçünci aspekti bu ihsandır. Yani, ya da başqa söznen buna da ihlâs da dep aytıla. Bu ne demek? İman etip, areketlerimizni yapqanımızda, meselâ, ibadet olsun, namaz, niyaz, başqa yahşı, başqa insanlarğa yapqan bütün yahşılıqlarımız şunıñ içine kire, onı yapqanda, onı eñ güzel şekilde yapmaq, bir de Allah içün yapmaq. Allah rizalığı, Allahnıñ razılığı, Allah rizası içün yapmaq demektir ihsan ve ihlâs. İşte, ihlâs sözüni bir çoq kereler biz aytamız, elbet, bu sözniñ manası budır, samimiyet, ancaq Alla içün yapqan ibadetlerimizni yapmaqtır. Dinimiz öyle büyük bir dindir ki, biz yapqan özümiz içün faydalı, etrafımızda olğan insanlar, ayvanlar içün bile faydalı şeyler, bular episi bizler içün ibadet, bizge savap ketire. İşte, savap ketirmesi içün ihlâsnıñ Yani ihsannıñ olması şarttır, Alla içün yapılması şarttır. Bunıñ içün biz bilemiz, Quran-ı Kerimde eñ çoq oqulğan Qul huvallah dep aytamız ona, İhlâs suresi bar. Yüce Rabbimiz Allahu Teala bu surede bu sözlerni ayta bizge, Qul huvallahu ahad, ayt, Alla birdir, Allahtan ğayrı, yani başqa bir ilâh, tañrı yoq. Allahus-Samed, Alla iç bir kimsege ihtiyacı yoq, aksine er kes Oña muhtactır. Onıñ quvetinen biz er an ayaqta turamız. Lem yelid ve lem yuled, Alla doğmadı ve doğurmadı. Bu demek ki, Oña oşağan bir kimse yoq. Alla bir dane böyle mutlaq bizim İlâhımızdır. Lem yekun lehu ve lem yekun lehu kufuven ahad, ve Oña teñ olğan bir kimse yoqtır. Bu sözlerge ne içün ihlâs dep aytıla? Çünki bu sözlerde olğan añlayışnı biz yüregimizge siñdirsek, bunı bilip areketlerimizni yapsaq, o vaqıt areketlerimiz bizge savap ketirecektir. Yoqsa savap beklemek kerekmey. Bazı bir insanlar bar, bu dünyada çoq güzel şeyler yapalar. Alla razı olsun biz dep aytamız elbet, amma bu insan ne içün yapa? Alla içün yapamı? Ya da özüni insanlarğa begendirmek içün yapamı? Ya da öz-özüni begenmek içün yapamı? Yoqsa sadece işte yahşılıq yapmaq kerek manasınen yapamı? Allahqa inanamı bu insan? Bu çoq müim. Çünki ancaq iman ve ancaq Alla içün yapılğan hayırlı işlerimiz bizge savap ketire ve cennet yolunı açmaqta. Oña köre biz eñ çoq oquğan surelerden başqa bir sure olğan Fatiha suresinde, Qurannı açqan surede böyle sözlerni aytamız, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yani Ey Allahım, biz ancaq Saña qulluq etemiz, ancaq Saña ibadet etemiz ve ancaq Senden yardım tileymiz, Senden yardım isteymiz, dep dua etemiz. Bir çoq yerde Quran-ı Kerimde ihlâslı olmaq olğanı añlatıla, ancaq Allahqa iman etip areket etüvimiz bizge bildirile. Meselâ, Zümer suresinde Allahu Teala Peyğamberimizge ve epimizge muracaat etip böyle ayta, Ey Resulüm, ey Muhammed ve ey musulmanlar! Şübesiz, kitapnı saña aqiqat olaraq endirdik. Quran-ı Kerimni aqiqat olaraq sizge endirdik. Aysa sen de dinni Allahqa has etip, ihlâsnen qulluq et. Yani, Allahu Tealâğa ibadet et. Bundan ğayrı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ de bir sıra hadisleri bar, olardan bir qaçını sizge añlatmağa isteyim. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, İnnemâl a'mâlü binniyat. Yani bütün yapqan iş-areketlerimiz niyetlerimizge köre, yapılğan işler niyetlerge köre degerlendirile. Er kes yapqan işniñ qarşılığını niyetine köre alacaqtır. Kimniñ niyeti Allahqa ve Onıñ Peyğamberine barmaq olsa, ya da olar içün hicret yapmaq olsa, olarğa icret etmek ise elinden kelecek savap da Alla ve Resulına hicret savabı olacaqtır, dey. Diger bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Sizden biriñiz Allahqa qulluqtaki ihlâsını, samimiyetini güzelleştirse, yani onı güzel, tam olaraq yerine ketirse, ancaq Allah içün yapqan savaplarını yapsa, yapqan er eyiligi içün on qattan 700 qatqa qadar ziyade savap yazılır ve atta 700 degil, ondan daa da ziyade ola bilir, çünki er şey insannıñ niyetine köre, yüregine köre. Ve kene de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz meşhur hadisleriniñ birisinde böyle ayta, Alla siziñ tış körüşiñizge ve mallarıñızğa, mülkleriñizge baqmay, amma amelleriñizge ve qalpleriñizge, yürekleriñizge, yani niyetleriñizge baqa. Ve añlaşıla ki, sayğılı cemaat, biz öz iç dünyamıznı da inkişaf ettirmek kerekmiz, onı ileriletmek kerekmiz, tırışmaq kerekmiz ki, er bir hayırlı areketimiz, ibadetimiz Alla içün olsun, oña başqa niyetler qoşulmasın. Ancaq bu taqdirge savap qazanıp, Allahnıñ razılığına yetmek imkânını qazanırmız ve cennetlik fırsatını qazanırmız, inşallah. Ve hutbemni Yüce Rabbimizniñ bir sözünen bitirmege isteyim, ayet-i kerimede, En'am suresiniñ 162-nci ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz böyle buyura, Ayt, ey Muhammed! Şübesiz, menim namazım da, başqa ibadetlerim de, yaşavım da, ölümim de alemlerniñ Rabbi Allah içündir. Demek ki, Peyğamberimizniñ yaşayışı mına bu sözleren ifadelene. Peyğamberimizniñ bütün ayatı, yapqan bütün areketleri, aytqan bütün sözleri Allah içün edi. İşte, Peyğamberimiz bizler içün eñ güzel misal, numune olğanı içün de, biz de öyle olmağa tırışmaq kerekmiz. Añlaymız ki, insan aciz, yani zayıflıq bar insanda. Kimerde günah yapa bile, kimerde bir hayırlı bir iş yapqanda bile başqa niyet qarışa bile. Meselâ, özüniñ Çoqusı insanlar, meselâ, başqa kimselerin yanında közünde güzel körünmek içün mına men de böyle yapam dep, adım çıqsın dep, namım çıqsın dep hayırlı işler yapalar. Böyle areketlerden uzaq olmaq kerek, niyetlerimizni temizlemek kerek. Çünki başqa niyet qarıştımı Allah razılığından ğayrı, o ibadetlerimiz noqsan qala ve atta iç bir savabı qalmay bile. Yüce Rabbimiz epimiz, epimizni bundan qorçalasın inşallah. Yüce Rabbimiz epimizge iman etken, soñ nefesini musulman olaraq bergen qullardan olmağa nasip etsin, yaqınlarımıznen beraber em de dinimizniñ bütün emir-yasaqlarını közetken qullardan olmağa nasip etsin ve areket etkende, söz aytqanda, hayırlı işler becergende, ibadet etkende Allah içün bunı yapqan qullardan olmağa nasip etsin ve ahiret kününde zararğa oğrağanlardan degil, savabı çoq olğan ve cennetni qazanğan qullardan olmağa nasip etsin. Yüce Rabbimiz bu cuma namazımıznı ve başqa bütün ibadetlerimizni de eñ güzel şekilde qabul, maqbul etsin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asake bi takvallah. İnnallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı müslimin, qısqa bir ilânımız bar. İlân etemiz ki, bu cuma namazında toplanğan bütün sadaqa aqçıları Qarasuv rayonındaki Köktaş camisiniñ tamirlevi içün ketecektir. Bütün Qırım boyunca böyle bir aktsiya keçirile. Bu on altıncı asırğa ait cami şimdi viran, böyle harabe bir alda, yani dağınıq böyle aldadır. Onı yañıdan tiklemek içün biz şimdi para cıyamız ve bütün Qırım boyunca bu bu aktsiyada camilerden tüşken sadaqa paraları o caminiñ tamirlevi içün kitecektir inşallah. Camini imare etmek içün, camini yaşatmaq içün sadaqalarıñıznı beriñiz. Yüce Rabbimiz sadaqalarımıznı ve bütün diger ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul maqbul etsin. Amin.